Buah-buahan yang warna merah, berwarna merah, itu identik dengan darah warna kita merah. Berarti kalau buah yang berwarna merah, itu untuk mengobati penyakit yang berhubungan dengan darah dan jantung. Nah, buah naga, buah plum, buah bit, buah yang dulu ada di Indonesia sekarang sudah mulai jarang, bahkan hampir punah. Buah apa? Buah duet. Duet. Jamblang kalau orang. Itu sehat, tapi sudah mulai jarang.